mult memoria am mică replicare. Ne-am ricordato. Paola Mamleti, et quid legitis, potes compendium nobis facere, non multa legitis, sed tamen non... Aduculum Seius necavit patria, et uxorem duxit matrem eius. Ego ille simulavit insania ut vindicaret Mortem patris, et sicut quis alius in literis latinis imo in rebus gestis Romanorum simulavit insaniam Brutus, qui item ut falere davunculum sum, darquinium superbum, simulavat insaniam. Et paene ode modo atque Amletus noster. Et quid commodo solebat simulare insaniam? Quid facebat? Res miras. Auvis. Quid? Sicut auvis? Sicut Gallus, sicut Avis, solebat bracis utitam quam alis. Inclinavat Ita, etiam umi jacebat, et conspurcabat corpus. Quid alir? inclinavat aulam regiam, inclinavat aulam regiam Sordius. Ita. Lein cogitavam che nos mirabamur illud dell'are materno, non è? Et quam Amletus simulat insaniam, sed tamen quid dicit et agit, semper quasi aliquid significat. Id est in insania, fortasse hodie, cum habemus plus temporis, possumus legere illam paragraphum quam praeteribimus erit, sed in insania, per insaniam suam, conatur tamen aliquid semper significare. Id est, hoc dicit Saxo Grammaticus, eum noluisse mentili, ergo tantum modo fucatis verbis dicebat res, quae videbantur insanae, sed si quis calide interpretaretur, poterat intelligere. Et ergo fortasse de causa ille intrabat in lectum matris et conspurcabat, vea volebat significare stuprum maternum. Est conspurcans lectum matris, indicabat ecce mater tu conspurcavisti torum ubi pater meus dormire solebat. Vea admissisti per stuprum admissisti avunculum meo. Et ergo tota, ego quasam partes excepi, sed tota fabula, etem in hac reabet suam, digamos, sum sensum, quod saene Amletus, dicit aliquid, aut agit aliquid, quod si quis sciat eum non est insanum, possit intelligere, tamquam minas, tamquam res veras, tamquam sia perire quid in animo habere. Sed cum omnes credanteum est insanum, omnes per ludibrium habent et dicondatas, absurdus quidem. Ergo Simonis placet eri in coepumus legere tertiam paragraphum, sed quindi hodie legamus secundam. Ita ut videam sed quidalid factum sic. Ergo fuere ergo quieum vegetioris ingenii, non è? Salve Maria. Quis legat? Salvator, vis tu legat? Secundam paragrafo. Fuere ergo evidem vegetionis ingenii asserentes sapientiam simplicitatis praetextum populere profundumque animi studium stoliditatis commento obscurare notare, vec aptius astum reverendi posse, quam si ille interlateras, usquam skelentis formae femina applicaretur, quae animum eius ad amoris testamenti amoris legebras provocat. Bene. Ergo
Videtis sunt quidam qui suspicantur eum non esse stultum. Fuere ergo qui eum vegetioris ingenii asserentes, quis incata vegetus validus. Est verbum, est conitum cum verbum qualis vigere, et vegetare, de hoc vegetus, significat vides addere. Ex obligaria nos mane vivimus cafea, cur ad vegetandum corpus. Non significat tampam vegetale, tampam albia sumus, tampam planta, posta vivimus capeam et vegetamus. Id est ab recreamur. Est scritto vegetius in la Credo vita. Este significat Romani valentius. Este isqui valet, isqui est vegetus. Ida sine dubio. Ergo vegetare et hic vegetus allenis adjectivum. Ergo Webilatia Portio Arabica vegetat me. Ida. Vegetat me. Ergo Portio Arabica vegeta est. Non, nos sumus portione sumta, sumus vegetus. Ita vegetus significat vegetatus. In illo carmine quod est in appendice Vergiliana de Rosis nascentibus, poeta, si fuit Vergilius, quis erat poeta, ille dicit, ego mane ambulabam ad vegetandum corpus. Porque ille erat fes nu persurrexerat primo mane, sed ambulans corpus vegetabat. Ergo redit in integritate corporis. Ergo, quidam asserentes eum vegetioris ingenii esse, sapientiam simplicitatis praetextu oculere et profundum animi studium stoliditatis commento obscurare putarent. Sententia satis artificiosa, non est? Sed quid significat? Ergo asserentes eum esse vegetioris ingenii putarent eum oculere, quid significat oculere? Occultare sapientiam quomodo praetextu simplicitatis. Et hic simplicitas est etiam sicut hispanice, non? Divimus homo simplex est homo etiam stolidus, non? Aliquam. Et putarent eum obscurare profundum animi studium, et quod est studium eius? Vindicare patrem. Obscurare quomodo, commento stoliditatis. Quid est commentum? Consilium, simulatio. Simulatio, vita. Simulatio. Comminisci, quid significat comminisci? Fingere. Comminisci significat fingere. Commentum est quod comminiscimur. Es mirum, in lingua latina, duo sunt verba ad significandum id quod nos dicimus inventar. Aliud est invenire, aliud est comminisci. Et comminisci significat mente fingere rem, quae tantum modo est in mente tua. Invenire, quid est invenire. Ego ambulo, et invenio aliquid. Ergo invenire est etiam in mente, invenire mente, est aliquid quod jam extat. Sed comminisci est res omnino significat fingere rem novam, rem sicut hic simulatam. Commentarium fortas pendet a commentarium quoque Sunt res pendet. conjuncta ita, comminisci habet aliquid memoria, cum mente. Asserentes sunt qui apud eum habita
Quid asserere, afirmare. Ergo, quidam asserentes erum esse de ecclesiae, credebant eum oculere sapientiam et obscurare profundum animis tuum. Nec aptius astum deprehendi posse putarent. Et quid est astus? Astutia, non è astutia. Sape scriptores locus de astum militari. Et quis est astus militaris? Quod nos vocamus estratagema, estrategia. Est astus militaris. Ida, astus. Ergo, neque aptius putarent eius astum deprehendi posse, quam si illi amleto inter latebras vultis usquam excellentis formae femina applicaretur. Ergo dixerunt, ecce, hanc est optima via. Efficiamus ut femina pulcra ad eum accedat, et ille amore instigante non potentiam occultaris, quam veram indole. Quae dicebam seri, amore sicut moribus, nemo occultare potest. Quae animum eius ad amoris illecebras provocaret. Procurantur igitur, qui juvenem in longinquas nemorum partes equo perductum eo tentamenti genere aggrederentur. Da? Procurantur ergo homines, qui eum ducant ad silvam. Portasse quae adicunt, bene, vis venari noviscum, eamus venatum. Et ergo equo vecti petunt nemora. Et quae sunt nemora? Silva. Sunt silva, sunt silva. E quae sunt alia nomina ad silvam vocanda? Lucus, Silva, Nemus, sunt alia? Et Saltus, itam, Saltus. Sed quare differunt? Per exemplu, quid est Lucus? Est sacra, non est praestatim sacra. Nemus, quid est Nemus? Nemus saepe est Silva apud campum apertum. Non est campus apertus, et den incipit Silva, et den iterum est campus apertus, Nemus, poter saepe vocare. Saepe den fieri solet miscentur inter se nomina. Sed quodque nomen habet sum colorem, sum sensum proprium. Ianati, hi locus resonat Vergilio, non è neidam quia. Fortasse, La quarta. ite. Possumus ne minoria face Vis ventus quia. vis magis flores calores Frigus, non Quid est nunc abetis frigus et vultis calores. Prope ventus. Ergo facem nunc est quando facem vigisex ad opere. Ida? Vigisex. Perfugisti. Vero? Les prometeus noster. Bene. Gracias. Sí que desear, ¿no? Desear. Ergo, procurantur igitur qui juvenem in longinquas nemorum partes equo perductum aggrederentur eo genere tentamenti. Quia voluntem temptare. Inter quos forte, quis legat Ludovica, visto? Al Ludovica. Inter quos forte quigam amleti collacteus aderat. Quis est collacteus? Eius demensatis. Nica. Iusamente alis qui apudeanem nutricem fui. Ergo, memistis Ilius Docia Augustini, in codicite, ego vivi collacteos,
qui invidevant inter se. Eran pueri barbi non dum loquebantur, sed alterum alteri invidebat. Colacteis sunt infantes qui apodeatem nutricem sunt. Et ultra rectissime dicis crederunt una, sunt aequales, ergo sunt amicissimi. Ita? A cuyos animo non socia educationis respectus exciderat. Però quid fiet, ergo erat iste colacteus, et qualis erat hic erga Amletum? Invidebat sicut colacteus Augustinianus? No, amici. Erat amici. Quia respectus sociae educationis nondum eius animum a cuius animo nondum sociae exciderat. Ergo ilea ducavebat memoriam et respectum. Erga amicum sum. Hic praeteriti convictus memoriam praesent imperium deponens, Amletum inter educatus comites instruendi potis quam insidiandi studio prosequebatur. Eum ultima passurum non dubitare, si vel modicum sensati animi indicium praevuisse, maxime vero si venereis palam rebus uteretur. Venereis quid ille cogite? Ille est quem Shakespeare vocat Polonium. Ille amicus Amleti. Semper sunt Aeneas et Achates, fidus Achates. Sunt Orestes et Pylades, non è? Orestes et Pylades, semper Batman et Robin. Semper sunt Amletus et Polonius. Semper sunt illi duo amici, non è? Et quid cogitat hic non habet nomen. Saxo grammaticus eum non nominat. Nos vocemus eum Polonium. Quid cogitat Polonius iste? Hic praeteriti convictus memoriam praesenti imperio anteponens. Et quis convictus? Consuetudo. Optime. Consuetudo. Familiaritas. Usus. Amicitia. Ergo, hic anteponens memoriam praeteriti convictus praesenti imperio. Anteponere como lo construimus? Accusativum et dativum. Et id quod anteponimus, ponimus in accusativo, et re post habita, rem post habitam, ponimus in dativum. Ergo exemple gratia abeo vinum et abeo aquam. Ego antepono est tentamentum, antepono vinum aquae noctu. Mane Nos pregunta. hic praeteriti convictus memoriam praesenti imperio anteponens Amletum inter deputatos comites instruendi potius quam insidiandi studio prosequebatur. Prosequebatur Amletum studio magis instruendi quam insidiandi. Ergo, como dicam, diis volentibus inter illos homines pessimos, inter illos insidiatores, aderat quidam amicus. Qui tamen, qui praeterea, quod eum ultima passurum non dubitaret. Et quid est hoc pati ultima? Mori, non è? Mori. Saepe, sic eufemistice, loquimur de morte, non è? Extrema temptavit. Conatus est in mortem consciscere. Extremum consilium abilit. Volvit mori. Ultima sequi. Qui? Ultima sequi, si fa Dido. Ultima sequi, dicit Dido. Id est mortem peter, obidem mortem.
Ergo ille non dubitabat amleto ultima passurum si vel modicum invicium sensati anni prepuiset. Si vel leviter suspicarentur eum esse sanum, illico occident. Ergo Polonius etiam caute agredebet, et maxime vero si venereis palam rebus uteretur. Haec sunt insidiae. Videamus num capiatur amore. Si capitur amore est sanus. Quod sicoque amleto obscurum non fuit. Ecum siquidem conscendere iusus, eloiam omnes eram parati, astas gerebant, equi eram strati, et dixerum bene, iam est tempus, conscende ecum amlete age. Ergo iusus ecum conscendere, ita se de industria collocavit, questi era de industria? Consulto. De industria significa consulto. Ex composito significa de composito. Ergo consulto de industria e ex sive de composito. Avem să aduc Ali? Ida suas ponte etiam illic, digamos, possumus adibere pro hoc, sed sensus est alimentum diversus, non? La suas ponte est, sigur, nosimus motu proprio. Sed possumus etiam hoc. Aduc, avemus Ali? Data opera. Data opera. Significat hai domne. Ergo ita sede industria collocavit ut sum ipsius cervici dorsum obertens adversa caudam fronte spectarit. Praefecit, conscendit aequo ecum, caput equi est hic, ille conscendit sic. Et pro cervice equi aveat caudam, equi. Et quam frenis quoque complectico epit, cepit frena, frena significa, et posuit in cauda, et omnes qui erant illins, est insanus requit magis, perinde atque, approximat perinde atque, Usque non? Non, così non perinde atque. Itaú, stampo. Pote sensu comparativo. Tampon. Perinde atque, et perinde tampon, or perinde si, significat tampon. Alcune significat tampon. Ca perinde habet func sensu, comparativo sensu. Vos legebatis Ovidium, non? Et Ovidius dicit, non aliter stupui quam si Iovis ignibus ictus. Poterat dicere, perinde atque Iovis ignibus ictus. Destampo. Jesuita Inter. Jesuitae, qui dicebant, in ordine studiorum Jesuitarum, es hoc praeceptum. Sacerdos est frater debet sequi superiorem quomodo, perinde ac cadaver. Id est non ave voluntate, est quam cadaver. Et si superiorem ponet hic manit, si eum ponet hic manit. Perinde ac cadaver.
Si je suis d'accord de dire c'est un problème pour eux, parce que c'est un pays d'accent. Ergo, ita concerit perinde coebit frenos componere in cauda equi, perinde atque e a parte ruentis equi impetum moderaturus. Tam cum si moderaturus esset impetum equi per cauda. Qua astutia et meditatione patrui commentum elusit. Hoc modo potuit eludere commentum patris. Patrui, et insidias expugnavit. Et adit Saxo, ridiculum satis spectaculum fuit, cum idem abenae expers, quae sunt abenae? Abenae sunt lora, et sunt funes quibus regimus ecum, sunt abenae. Et ille erat expers abenae, id est carebat abenis. Cum ecus qui carebat abenis regente caudam sessore procurret. Este queta cum este amledus consentit et dixit eia eque et coebit currere et sessor id est amledus regebat ecum cauda. Non capit est cauda regebat No se puede significar sessore. Sessor es quisedet. Quisedet. Ergo est amledus. Sessore regente caudam ecus abenae expers procurret. Sessor sicut omnia nomina quae desinunt omnia substantiva quae desinunt in or indicant actorem. Imperator, sessor, rector, quidam gubernator, scriptor, auctor, orator, et haec optam. Ergo sessor, quisedet. Tortor, Ascensor. Bene. Ergo, hoc factum est. Et illa puella postea, hoc non abetis hic in pagina, sed illa puella postea id eunt in nemus, et amletus eam vocat. Et in silva, in parte remota silva id occultur. Et illa puella quoque erat aequalis amleti. Illa quoque erat amica. Et ergo ille amletus aperit omnia. Et dicit, et imo inter se amant. Et ergo illa est Ophelia, quam Shakespeareus nominavit. Et amelus nomen hic non apparet, sed Ophelia est illa. Quae apud Shakespeareum pessimum finem abit, istis, quid fecit extrema, ultima secuta est, nam in flumen se immersit. Is vero, qui consilium dederat, conclare, hoc iam leius erit, non è? In itium uius paragrafi. Nam, quod etiam eritidebamus, quidam iterum iterumque conantur eum capere, eum deprehendere in hac simulatione, neque possum. Ergo unus ex aulicis, ex insidiatoribus, dicit bene, ergo fortas me occultavo in cubiculo matris. Ita ut audiam occultus, audiam sermones, matris et fili. Denci pilares absurda, quam negimus non eam lerus in gallum angere, et den ascendit in pellem, sub qua sepultavat ille vir, et cum sensisset aliquim adesse, confodite oculario. Hoc legimus, non? Ergo, legimus usque ab
Relazione. Ubi subjectam penibus molem percelsit, ob legimus. Ferro locum rimatus, cum si chiama primario? Facere rimam, vita. Et habet sensum translatum cogere, existis? Investigare. Vita. Este opus quid facimus nunc legimus, sed etiam rimam.